Tikilluaqquarutsi. Unnuk manna sapaatip akunnera sinnilaanngorlugu maannakkumut saqqummiinerit ingerlatinngitsooriarlugit. Ullumikkuminngaanniit sapinngisamik sapaatip akunnera pingasaarluta saqqummiisarnigut ingerlattussaassavagut. Unnuk manna tusarfigisassat token nutaaq saqqummertoq aprilip qulinganni aallartittoq. Taaguuteqartoq Ultima Token unnuk manna eqqartugassatsinnik initunerpaajumaarpoq. Ultima Token pilersinneqarnerminngaanniit ullualunnguanik naatsumik oqaatigalugu ingerlareerpoq. Taakkulu ullut ingerlaneranni piffissaq tulliuttoq nalingata allanngoriartorsinnaanissaa uagut nammineerluta atuisuusugut aqqutissiuuttussaavarput nalingata qaffakkiartortinnissaa. Assigiinngitsunik peqquteqarluni qaffakkiartorumaarpoq, saqqummiinerup ingerlanera tusarfigiumaarparsi. Suliffeqarfik pilersinneqarnerminngaanniit ukiut arfineq-marlunni misilittakkanik assigiinngitsunik misigisaqareerluni ajunngitsunik pitsaavallaanngitsunillu maannakkut ukiut arfineq-marluk piareersarfittut taaneqareersut Ultima Token nutaatut tokenitut aallarteruttortoq. Atuisuusugut 2,5 millionit sinneqalereersugut. Suliffeqarfiullu aningaasat kaaviiaartitai 1 milliard euro sinneqartut 2022-mi. Ultima Exchange aallartiliivittoq Ultima Cardi piffissami tulliuttumi pisiarisinnaalerumakkat. Saniatigullu angalasinnaanissamut periarfissat Ultima Gamingillu allarpassuillu takkussuutileruttorneranni maannakkut aallartilluarsinnaanissat aqqutissiuukkumallugu saqqummiineq malinnaaffigissavat. Saqqummiineq aarloqiusumik agguataarnikuuvoq, siulleq nammineerluni sanaartorsinnaanissamut periarfissaqarfigisat tusarfigisussaavat. Saqqummiinerlu unitseriarlugu aappaa aallartikkumaarparput. Tassani itinerusumik iserfigiumaarparput. Nammineerlutit illit suleqatissarsiornermik ingerlatsinermi qanoq pissarsiaqarsinnaanermi itinerusumik tusarfigiumaarakku. Neriuppunga sapinngisamik Facebookersimaguit, Instagramersimaguit, Twitterersimaguit scrollernerit unitsillaataa malinnaalluaqqissaarnissaq kissaatigissavara. Allattaaveqaruit piumaguillu Zoomimi chattimi periarfissiissutaa tassani apeqqutissat allattoreersinnaavatit. Paasissutissat assigiinngitsut ilinnut maanna piffissami tulliuttumi tunniunneqartussaapput. Aallarteqqaarnertut maannakkut periarfissaq tassalu tuluttut taasarparput Pioneer. Pioneeritut aallartissinnaanissamut periarfissaq siornatigut misigisimanikuuvoq annaanikuullugu. Maannakkut periarfissatsialassuaq ilinnut takkuteqqammerpoq. Aallarteqqaartutut, iliuuseqaqqaartutut peqataasinnaanerit maannakkut piffissaq tulliuttoq aallartittussaavoq. Maannakkullu ullut tulliuttut nammineerlutit sanaartorsinnaanissamut iliuuseqarnissannut aalajangiiffissat uani piffissami tulliuttumi takusussaassavat. Periarfissat assigiinngitsut eqqarsaatigeriarutsigit maannakkut tusarfigisassat tassaaginnarpoq Ultimap ilisaritinneqarnera. Ukiut arfineq-marluk suliffeqarfik pioreersoq maannakkut paasereerpat. Schweizimi pilersinneqarnerminngaanniit misilittakkat assigiinngitsut aqqutigalugit piffissami kingullermi annertuumik allannguisussamik blockchainimik aallartitseqqammerpoq. Taannalu blockchain nutaaq aqqutigalugu assigiinngitsorpassuit periarfissat takkussuuttussaassapput. Unalu saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertut aammalu nammineq misilittakkanik ingerlatitseqqinnertut isigisussaavoq. Taamaattumik eqqumaffigisassat pingaaruteqartuupput, una ilinnut tulluartuunersoq nammineq misissuilluarlutit aatsaat peqataaffigilersinnaanissaa illit nammineerlutit aalajangertussaagakku. Nammineq aalajangissavat ukua tusaatissatut maannakkut saqqummiunneqartut assigiinngitsorpassuit atorsinnaanerlugit imaluunniit piffissami tulliuttumi kingusinnerusukkut uterfigeqqikkusukkukku periarfissatsialassuussooq saqqummiinermik ingerlatsisoq imaluunniit ilinnut saqqummiinermut siammarsaasoq. Saaffigiuk qanoq ilillutit piffissami tulliuttumi aallartissinnaanerit eqqartueqatigisinnaaniassagakku. Taakkua eqqaareerlugit suliffeqarfik ukiuni taakkunani pioreerluni taassuma takutiinnarpaa suliffeqarfiup qanoq tutsuiginnissusaat annertutiginera. Suliffeqarfippassuit assigiinngitsut taamatut ingerlatsinerit eqqarsaatigissagutsigit imaluunniit coinsillu tokensillu eqqarsaatigissagutsigit 2000 sinneqartuni. Una uanga nammineerlunga toqqissisimaqqinnaarlunga maannakkut aningaasaliiffissatut toqqarnikuuvara. Assigiinngitsunillu taanna peqquteqarpoq. Unalu saqqummiineq ilinnut ilitsersuinerummat atuartitsinertupajaaq taaneqarsinnaasoq. Illit nammineerlutit siunissat pillugu qanoq takorluuinera aamma uungalu takorluuisinnaassutit ilinnut tulluartuuneranik nammineq aalajangiisussaagavit, una saqqummiineq taamaalilluta sillimaffissannik eqqaasiinnarpatsigit. Maannakkut piffissami kingullermi annertuumik allanngoriartornerit pileruttorput. Ulluinnarni nalunngisarput aningaasaqarnerup silarsugaa allanngoriartupiloorpoq. Suummi tamarmik blockchainip iluanut inissikkiartuleruttorput. Blockchainip inissikkiartornerani aningaaseriveqarneq nalinginnaasoq akuttoriartulertussaavoq piffissamilu kingullermi annertuumik, tamanna pingaartumik USA-mi malugineqaleriartorpoq. Ullunimi tulliuttumi siulittuutigineqartoq tassaavoq USA-mi aningaasaq dollaritut taaguuteqartinneqartoq nalinga appariartupiloorumaartoq. Taamaattoqassappat-lu nunarsuatta sinnerani taanna aamma siammartussaavoq. Euro allallu aningaasat ilimanarluinnaqqissaarsinnaassaaq soorlu aamma danske kroni. Piffissami tulliuttumi aamma nalinga allanngoriartorsinnaajumaartoq. Ernumasaarutaanngilaq kisianni sillimaffigisassarnik eqqaasinneqaannarputit. Blockchainimik nutserneq aatsaat aallarteruttorpoq. Blockchainimik nutsernerit assigiinngitsorpassuit maannakkut pileruttorput. Taakkulu illit iliuuseqaqqaartutut aallarteqqaarpiarnerminngaanniit peqataaffigerusukkukku maannakkuuvoq taakkununnga piareersarlutit aallartinnissaq. Maannakkuuvoq kalaallit uagut amerliartuleruttortugut, ataatsimoorluta siammarsaaqatigiittugut, ikioqatigiilluta assigiinngitsut suut sillimaffissat sukujuppassuit tamaasa tunuliaqutaasullu assigiinngitsut tamaasa eqqartortarlugit sapaatip akunnerani pingasut arlallit saqqummiineq ingerlattarpagut. Piffissaq tulliuttoq una uagut aningaasaqarnitta silarsuani annertoorujussuarmik allannguisussaq peqataaffigileqqammerparput. Tamannalu assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Nunarsuatsinni kryptomik atuisuusut 50 millionit missaanniipput maannakkorpiaq. 2030-llu naanerani 1 milliardinngornissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tamannalu assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Suliffeqarfippassuit angisuut aningaaserivinnut allaat peqqinnissamullu attuumassuteqarsinnaasut suunaluunniit takorloorsinnaasarput blockchainimut nutseraluttuinnarpoq. Tamannalu assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Blockchain aqqutigalugu aningaasanik nuussueriaaseq sukkasoorujussuarmik kikkunnit tamanit malinnaaffigineqarsinnaalluni ingerlatseriaasiuvoq. Tamannalu kialuunniit avaqqussinnaajunnaaraluttuinnarpaa. Qanorlu illit piareersimatigivit tassunga silarsuarmut peqataanissartut? Bitcoini nunarsuatsinni tusaamasaanerpaavoq, akiliutitut atugassiaannaavoq. Ultimali maannakkut saqqummiinermi aallaavigineqartoq toqqammavimmigut aatsaat taama pitsaatigisumik toqqammaviliilluni piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguiumaartussaq tusarfigisussaavat. Suliffeqarfippassuit aallartinnginnerani aningaasarpassuit milliardilikkuutaat, milliardiinnaanngitsut milliardilikkuutaat takkutinnginnerani sumiikkusuppit? Aningaasanik nassitsisuniikkusuppit imaluunniit aningaasanik nassitsisinermi iluanaartunik peqataarusuppit? Piffissaq tulliuttoq ilinnut pingaaruteqarpoq aalajangiissallugu ullumikkut imaluunniit ullut tulliuttut nammineerlutit peqataalersinnaanissat aalajangertussaagakku. Piffissaq tulliuttoq blockchainimik eqqartueriaaseq ulluinnarsiutaalertussaavoq. Taannalu tikitsinnagu piareersarlutit aallartiaartuuguit inissilluarsinnaanissat piffissami tulliuttumi qulakkeersinnaavat. Suliffeqarfiup Ultimap takorluugaa anguniagaalu tassaavoq kikkunnik tamanit atorneqarnerpaaq piffissami tulliuttumi digitalimik pigineqartoq pigissallugu. Aammalu økosystemimik taasartagartut pissuseqatigiit ataqatigiit piffissami tulliuttumi kikkunnit tamanit atorneqarsinnaasut pilersinneqarnissaa. Ukiut arfineq-marlunngulersuni 2016-iminngaanniit pilersitsinerminngaanniit maannakkumut angusat assigiinngitsorpassuit aqqusaarneqareerput. Taakku ilagisaat proof of concept, tassa tunuliaqutaa ersarissumik aaqqissuussaareerpoq. Proof of business, suliffeqarfik ukiut arfineq-marluk ingerlareerpoq. Taassuma takutiinnarpaa suliffeqarfik tatiginarluinnaqqissaartumik inissisimappat. Aammalu proof of technology, teknologi pigineqartoq kikkunnit tamanit tigussaasoq atoriaannarlu suliffeqarfiup pigereerpaa. Proof of market, tassa niueqatigiissinnaaneq eqqarsaatigiinnarlugu niuerutigineqarsinnaassusaa inuit 2,5 millioniusugut taanna amerlanerpaartaallutik taakkunani peqataasut ilumoortuusoq oqaatigisinnaavarput. Taamaattumik suliffeqarfik tunuliaqutariassaartugu atuisummi 2,5 million sinneqalernikuugatta nunarsuatsinnilu siammasissorujussuarmik inissisimalluta. Suliffeqarfimmik pilersitsisuusoq Alex Reinhardt kryptop silarsuani inuit nuimanerpaat qulit akornanni taaneqartarpoq. Taamaattuuneralu peqqutigalugu assigiinngitsorpassuartigut quppersakkani internettikkut iserfigineqartartuni oqallisigineqartussat ilagivaat Alex Reinhardt. Dubaimilu inuit nuimanerpaat 100 akornanni inissisimasut aamma maannakkut soorutigineqarnikuuvoq. Taamaattumik suliffeqarfik assigiinngitsutigut nuimasumi aatsaat taama nuimatigisumik taamatut ingerlatseriaatsini Alex Reinhardt tassaavoq kikkunnit tamanit malinnaaffigineqarsinnaasoq. Alex Reinhardtillu piffissami kingullermi nammineerluni pigisani assigiinngitsut akeqanngitsumik ilikkarsimasanilu akeqanngitsunik kikkunnut tamanut siammarterlugit aallartinnikuuaa. Atuakkiaqarpoq You Are Number One, periarfissaqaleruit akeqanngitsumik isertaatitaarnikkut atuakkiaa pissarsiarisinnaavat. Taakkulu saniatigut Alex Reinhardt Academy ilinnut ilitsersuutit assigiinngitsut tusarnaagassiat suulluunniit akeqanngitsumik aamma uani isertaatitaarnikkut iserfigisinnaalerparput piffissaq tulliuttoq ingerlanerani ineriartorfigerusutaarnik toqqakkanik ilikkagassani ulikkaarpoq. Taanna isertarfik iserfigalugu Alex Reinhardt ujartoraanni, Alex Reinhardt Academy ujartoraanni piffissaq sivikitsunnguaq atorlugu nassaarineqarsinnaavoq. Suliffeqarfiup tunuliaqutsimigut pissuseqatigiit ataqatigiissut maannakkut pilerserigai piffissamilu tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguisussat pilersaarutaareersut takujumaakkatit maannakkut pigeriikkagut iserfigilaassavagut. Siullertut kortiminngaanniit aallarteriarta. Ultima Debit Card maannakkut piareersarneqarluni aallarteruttorpoq. Uumalu kortip soqutiginassusaa ima annertutigivoq. Nunanut 120 ikinnerunngitsunut nassiunneqarsinnaavoq. Mastercardillu akuerisaaffiani pisiniarfinni assigiinngitsorpassuarni atorneqarsinnaalluni aamma internetsimut pisiniarnermi. Ultima Exchange imaluunniit Ultimix taamatut taaguuteqarumaartoq piffissami tulliuttumi ullorpassuuinnarmi aallartinnissaanut. Paarlaasseqatigiittarfik suliffeqarfinnut nammineerluni ineriartortitaq. Ultimaminnillu pigisaqaraanni piffissami tulliuttumi annertuumik sipaaruteqarluni akitsuutinut atuinissanut sipaarutinik assigiinngitsorpassuarnik pissarsiffigisinnaasat pissuseqatigiit ataqatigiit iluanut inissiinnarneqarnikuuvoq økosystemip iluanut. Økosystemip iluaniippoq aamma piffissami tulliuttumi aallartittussaq angalasinnaanissamut isertarfissarput. Taakku saniatigut crowdfunding ataatsimoorluni katersuiniarsinnaanerit, nunarsuaq tamakkerlugu katersuiniarnerit ingerlanneqarsinnaanerat aamma illit peqataaffigisinnaavat. Marketplace, Amazon eqqarsaatigiinnarlugu blockchainimut inissillugu kikkunnit tamanik pisiassaateqaraanni tassunga inillugu blockchain aqqutigalugu tuniniaasinnaaneq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Piffissaq tulliuttoq itinerusumik iserfigisassarput tassaavoq Ultima Farming, nammineerluni Ultimanik sanaartorsinnaanissamut periarfissaq, aamma illit uani peqataanikkut nammineq Ultimanik sanaartorlutit periarfissaqarnerit aamma paasisaqarfigisussaavat. Piffissaq tulliuttoq Ultimap nalinga maannakkorpiaq 10.000 dollarimik inissisimasoq. Suliffeqarfiup anguniagaa tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi naluara qaquguunersoq, ilaasa oqaatigisarpaat ukiut marluk, ilaasa ukiup affaa, qaammatit qulit, naluarput 100.000-imut nalinga killikkumaarpoq. Ukiunilu tulliuttuni taanna anguneqassappat atuisutut maannakkut nalunaarsimasut Ultimami nalunaarsimasut 100 millioninngoriartuaarnissaannut aqqutissarput aallarteruttorpoq. Korti qiviariarutsigu. Debit korti maannakkut ulluni tulliuttuni pisiarineqarsinnaanera kikkunnut tamanut, kikkunnullu tamanut nassiunneqarsinnaanera aqqutissiuunneqaleruttorpoq. Assigiinngitsunullu kortinut nallersuutissagutsigu, sanilliutissagutsigu, Crypto.com-ip aammalu Binance kortii eqqarsaatigissagutsigit, taakkua nunanut 30-nut assigiinngitsut missarpiaaniittunut taamaallaat nassiunneqarsinnaavoq. Crypto.com-ip kortia nammineerluni nunatsinninngaanniit pissarsiariniaraanni, Kalaallit Nunaannut najugaqarluni allassimagaanni kortip pissarsiariniarnera ajornartuuvoq. Ultimalli allaanerussutaa tassaavoq nunanut assigiinngitsunut 120 ikinnerunngitsunut nassiunneqarsinnaavoq. Allaat Afrikami aammalu Asiami kortinik atuiffiunerpaanngitsuni aamma nassiunneqarsinnaavoq. Soqutiginassusaalu uaniippoq. Kryptot assigiinngitsut pingaartumik Ultima uunga kortimut ikeriarlugu, illit nammineerlutit Ultima sanaatit ikeriarlugit pisiniarfiliarsinnaavutit akiliutitullu atorlugu. Mastercard akuerisaaffiini, tamani pisiniarfinni, internettikkut pisiniarfinni atorneqarsinnaasutut akuerineqarnikuuvoq. Taamaattumik kikkunnit tamanik piumaneqarnissaa naatsorsuutigissavarput, ammariarpallu sukkasoorujussuarmik siammapiloortussaavoq. Aallartinnissaa ukunani ulluni tulliuttuni takussavarput qaqugorpiaq aallartikkumaarnersoq. Paarlaasseqatigiittarfik exchange-imik taaneqartartoq piffissami tulliuttumi, tassa qaammatip tulliuttup ingerlaneranni maannakkut misilittarneqarluni aallartereernikuuvoq. Taassuma iluani paarlaasseqatigiinnerit assigiinngitsut, kryptominngaanniit Ultimamut, soorlu Bitcoiniminngaanniit Ultimanngortitsineq aamma killormut. imaluunniit Bitcoin Cashiminngaanniit Ultimamut aamma killormut USDT-minngaanniit Ultimamut periarfissat assigiinngitsorpassuit uani exchange-imi atorneqartussaapput. Uagullu atuisuusugut 2,5 million sinneqalereerluta exchange-imi aallartitsinermi aallarteqataagutta tamaavitta peqataaffigisatsinni aatsaat taama exchange-imi aallartittumik inuppassuarnut atuisertaqartumik pitsaanerpaanut ilanngunnissaa ullut tulliuttut takujumaarparput piffissap ikittuaqqap ingerlanerani aallartikkumaarmat. Taakku saniatigut trading siornatigut immaqa tusarnikuusimassavat. Ultimallu torrallalluinnarlugu pilersaarutigisaa ukiup naalivinnerani aallartikkumaartussaq tassaasoq copy trading. Suliffeqarfiup hunnorujulikkuutaani paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartut, traderinik inuuniuteqartut suleqatigilereernikuuai. Maannakkullu piffissami tulliuttumi pilersaarutit uunga killereerput. Uagut inuinnartut trading eqqarsaatigisarsimagutsigu paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartut ilaarlugit iliuuseqarsinnaanerput. Taakkua iluatsilluinnartumik ingerlariaasiat uagut ilaarlugu traderinik aallartissinnaalissaavarput. Taamaalilluni master traderit taaneqartartut suliffeqarfiup hunnorujulikkuutaani maannakkut suleqatigilereernikuuai. 100 procentimik ilaarsilluta, imaluunniit affai ilaarlugit, imaluunniit 25 procenti ilaarlugit, piffissami tulliuttumi paarlaasseqatigiinneq misilittarujoorneqarsinnaavoq. Suliffeqarfiullu piffissami kingullermi taamaattut suleqateqarnermini qanoq iluanaarutissat annertutiginera takoreernikuugamiuk kikkunnut tamanut Ultimami peqataasunut periarfissatsialassuaq tunniukkusuppaa copy tradingimik taallugu. Taamaalilluni coinip piumaneqassusaa, coinimi aallaavigalugu Ultima token aallaavigalugu piffissami tulliuttumi traderinermi paarlaasseqatigiinnermi iliuuseqariaaseq aamma illit misilittagaqarfigilernissaa takorloorsimagukku aqqutissatsialassuuvoq copy trading atorlugu ilinniarfiginissaa. Taakku saniatigut travel platform piffissami tulliuttumi ukiup affaata missaat siulliup 2023 ingerlanerani ukiup affaani siullermi naatsorsuutigineqarpoq tamakkiisumik atorneqalerumaartoq. Soqutiginassusaalu uaniippoq. Hotelillu timmisartornerillu biilinillu attartornerit imaluunniit feriarnerit attuumassuteqarsinnaasut tamaasa 90 procent tikillugu kia naaggaarsinnaavaa sipaarfigisinnaanissaa. Aningaasarpassuimmi ilaannikkut atortarpagut feriarniarluta katersileraangatta hotelinut timmisartornernut allanullu soqutigisatsinnut atorsinnaasaraluagut aningaasarpassuit atortarpagut feriarnermut. Ultimalu aqqutigalugu 90 procentia tikillugu sipaarsinnaanerit naaggaarsinnaassamiuk naatsorsuutiginngilara. Aamma illit taanna atorluarsinnaakkuttorpat. Taamaalilluni Ultima tokenip suli piumaneqarnera annertusiartortussaavoq. Inuppassuimmi angalajuartarput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi soqutigineqarnera annikilliartornaniakkiaq. Voucher imaluunniit gavekortinik taasinnaasagut Ultimap aamma periarfissaqartitsinerminut ilaatiinnarpaa. Tassani ilaallutik angalasinnaanermut attuumassuteqarsinnaasut, ilinniarsinnaanermut attuumassuteqarsinnaasut, biilisinermut ilaqutariittullu arlaannik pisariaqartitsinermut peqqissutsimullu allaat pisiniarfinnullu nalinginnaasumut ulluinnarni atorsinnaasagut gavekortinngorlugit pisisinnaavugut piffissaq tamaat ukioq ataatsip ingerlanerani akiliutigut tamaasa aamma utertissinnaallugit. Taamaattumik naaggaarsinnaanissaq naatsorsuutiginngilara. Soqutiginassusaalu aamma annikilliartunngilaq. Freezing Games, Ultima tokeninik qerititsinermi tuluttut taallugu Freeze, periarfissaqartussaassaatit taamaattumik qerititsiguit assigiinngitsunik pinnassinnaanissaq. Piffissap ingerlanerani soorlu assersuutigiinnarlugu 100 euro qeritissimagukku imaassinnaavoq biilinik pinnarialaartutit makitariasaassagut. Imaassinnaavoq arlaat takorloorsinnaasarput suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi Freezing Gamesimut ikkukkusutaa illit pinnassinnaanissaanut periarfissaqartussaavutit. Pisiassat assigiinngitsut naatsumik oqaatigalugu 90 procentia tikillugu akikillisaaffigineqarlutit pissarsiarisinnaavutit. Taamaattumik pissarsiassaq annertoorujussuanngorsinnaavoq nammineerluni qerititsigaluarluni annaanngikkaluarlugu qerititami aningaasat kingusinnerusukkut uterteqqinneqartarput. Qerititsinikkullu pissarsiassaq kingusinnerusukkut aamma iserfigiumaaratsigu taanna maannakkut itinerusumik iserfigissanngilarput. Taamaattumik Ultima Tokenip piffissami tulliuttumi piumaneqarnera atorsinnaassusaa niuerutigineqarsinnaassusaa annikilliartunngilaq. Assigiinngitsunillu aamma suli peqquteqarpoq. Marketplace. Pisiniarfittut taasinnaasarput Amazoni eqqarsaatigiinnarlugu. Blockchainimut inissitaq marketplace piffissami tulliuttumi aamma aallartittussaavoq. Tassani illit nammineerlutit pisiassaateqaruit aamma blockchainimut inissikkukku kikkunnit takuneqarsinnaasunngorluni niuerutigineqarsinnaavoq. Taamaalilluni illit pissarsiassat annertoorujussuanngorsinnaavoq. Arlaannik peqaruit, sunaasinnaavorluunniit tuniniarsinnaasat imaluunniit service inunnut allanut ikiuussinnaanermut attuumassuteqarsinnaasoq, pisiassat suulluunniit, gavekortilluunniit, una aqqutigalugu periarfissatsialassuuvoq. Maannakkorpiarmi atuisuusutut nalunaarsimasut 2,5 millionit inuit ataatsikkut siammarsaaffigisinnaavatit una aqqutigalugu. Taakku saniatigut ads, reklaminut attuumassuteqartoq, private ads, periarfissaqarputit aamma nittarsaassissallutit, arlaannik pigisaqarsimaguit, sunaluunniit takorloorsinnaasarput una aqqutigalugu nittarsaassinermi. Biilinik tuniniaanermut attuumassuteqartut illut suliffiit sunaluunniit takorloorsinnaasat uunga iligukku inuit minnerpaamik 2,5 millionit takujumaarpaat. Suliffeqarfimmillu aallartitsinissamut takorluugaqartarsimaguit startups piffissami tulliuttumi crowdfunding aqqutigalugu piffissaq tulliuttoq suliffeqarfimmik aningaasartuutissat annertuut sipaarfigisinnaavatit startups aqqutigalugu. Inuimmi piffissami tulliuttumi illit nassuiaallaqqissutit aallaavigalugu aallartitserusukkuit piffissap sivikitsuarannguup ingerlanerani aningaasat amigaatigisatit startups aqqutigalugu pissarsiarisinnaavatit. Suliniutaasinnaapput suliffiusinnaavoq imaluunniit nassaassarsiornermut attuumassuteqarsinnaavoq teknologiusinnaavorluunniit. Kikkummik tamarmik piffissami tulliuttumi teknologiimik atuinerat ajornanngissagaluttuinnarpoq. Taakku saniatigut charity, tassalu nammineerluta uagut ikiuiniarnerit assigiinngitsut soorlu akiuiniarnerit eqqarsaatigissagutsigit. Ukiut tamaviisa kræfti akiorniarlugu katersiniartoqartarpoq. Taannalu tuluttut taaguuteqartinneqarsinnaavoq charity. Inuilluunniit arlaannik nerisassanik amigaateqarsaruppata katersuiniarnerit assigiinngitsut una aqqutigalugu ingerlanneqarsinnaapput. Piffissalli ingerlanerani pisariaqartitat kissaatillu pisariaqarluinnartullu maannakkorpiaq soorlu nunami sajuttoqarsimappat katersuiniarnerit ingerlanneqartarput, nerisassaqarnerit, atasassaqarnerillu allat tamaasa. Akiligassartaat naammassiniarneqartarlutik. Taamaattumik charity aqqutissatsialassuuvoq piffissaq tulliuttoq aallartikkumaarpoq. Sinnattoqarsimaguit arlaannik takorluugaqarlutit piviusunngortinnissinnaanullu killeqartarluni suna tamarmi ajornannginnerulerumaarpoq charity-minngaanniit ikiorserneqarluni. Taamaalilluni aningaasat taakku amigaatigineqartut pissarsiarineqarsinnaallutik. Taakkulu aatsaannguaq takorluukkagut imaluunniit taasagut charity aammalu startups imaluunniit makkua private ads, prize draws peqataaffigisinnaavat. Piffissami tulliuttoq illit nammineerlutit aningaasat assigiinngitsut aningaasaliiffigisimagukkit periarfissinneqartussaavutit prize draws aqqutigalugu pissarsiassanik assigiinngitsunik pinnassinnaanissamut. Gavekortiusinnaapput, feriarnissamut, makitaasoqarsinnaavoq, mobiliusinnaavoq, qarasaasiaq angallattagaq, scooteri, biiliusinnaapput. Sunaasinnaavorluunniit suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi inunnut ukiukkumasunut tapiissuteqartillugu iliuuseqartunut makitsinissamut periarfissamik aamma aallartitsisussaavoq. Inuit ilaasa nuannarisarpaat pinnersaatikujuit assigiinngitsut assammiut akisuut allallu. Ultima atorlugu aamma niueqatigiittarfik jewelry aallartittussaavoq. Piffissaq tulliuttoq assigiinngitsorpassuit taamaalillutik kikkunnit tamanit atorneqarsinnaasut piffissaq tulliuttumi Ultima tokenimik atuinermi annertoorujussuarmik piumaneqarneranik sunniuteqartussaq aallartittussat ilagivaat games. Web3 gaming tassalu aningaasanik pinnassinnaallutillu illit aningaasaliissuteqarnikkut assigiinngitsorpassuarnik pissarsiaqarsinnaanerit. Kikkunnit tamanut tulluarsarlugu gaming ingerlanneqarpoq, tuluttut oqaatigalugu play to earn allaat ingerlanneqarsinnaalluni. Spilleruit pissarsisinnaallutit, pinnassinnaallutit. Aningaasanik pissarsineq atuisoorsuit aammalu aallartersallaanut tulluarsakkanik assigiinngitsunik aallartitsisoqartussaavoq. Soqutiginassusaa taamaalilluni inuppassuarnit attuisussanngorpoq, Ultima tokenillu nalinga piffissami tulliuttumi allanngornissaa naatsorsuutigissavarput. Nalinganullu allanngoriartornissamut annertuumik sunniuteqartussaq tassaavoq burning. Niuerutigineqarnera debit cardimik atuinerput, exchange aqqutigalugu atuineq, crowdfundingimik aningaasaliissuteqarneri, gaming platformimi aningaasanik pissarsinerit akiliinerilluunniit, marketplacemi atuinermi allatigulluunniit, aammalu travel platformimi atuinermi akitsuutinik burning atorneqartuaannavittussaavoq. Taamaattumik, tamakkiisumik tokenit pigineqartut piffissami tulliuttumi ikiliartuinnavittussaapput. Taamaalilluni nalinga qaffakkiartuarusaarumaapput. Piumaneqarnera annikilliartornavianngimmat. Aallarteqqaarnermi 20.000 tokenit ulloq siulleq tuniniarneqartussatut naatsorsuutigineqarpoq. Piffissaq tulliuttoq annertusiartulereerpoq. Maannakkullu 500.000 sinnerlugit Ultima tokenit tunineqareersimapput. Tamakkiisumillu 11 millionit tunineqarsinnaanissaat naatsorsuutaavoq. Taannami blockchainimut toqqaannartumik inissereernikuuvoq. Kisiannili eqqaamassavat deflationarymik aaqqissuussaavoq, tassalu ikiliartuinnavittutut, niuerutigineqarnerani ikuallaasarneq aqqutigalugu ikiliartuinnavittutut inissinneqarnikuummat 11 millionit anneqanngisaannartussaavoq. Taamaalilluni akinga nalinga piffissami tulliuttumi appariartornavianngilaq, qaffakkiartuarumaartussaavoq. Suna tamarmi qitiusumik inissisimasuunngilaq, blockchainimummi inissereernikuuvoq, kikkunnut tamanut malinnaaffigineqarsinnaalluni, allaat Ultimat nunarsuatsinni qassiunersut blockchain aqqutigalugu takuneqarsinnaavoq. Ullormi siullerminngaanniit, niuerutigineqarneraninngaanniit, piumaneqarnera, niuerutigisinnaanera, tunisinnaassusaa, pisiarineqarsinnaanera allatigulluunniit, suna tamarmi aallaqqaataaninngaanniit 100%-imik iluanaarutaasinnaallunilu suut tamarmik inissereernikuupput. Piffissaq tulliuttoq suliffeqarfiup assigiinngitsorpassuartigut iliuuseqarnermini uagutsinnut aqqutissat assigiinngitsuni nalinganik qaffakkiartortitsisussanik assigiinngitsunik iliuuseqarpoq. Siullertut iliuuserineqartut tassaapput, responsibility indicator. Taassuma takutittarpaa qaqugukkut nalinga pitsaasuunersoq, qaqugukkullu nalinga akunnapajaartuunersoq, qaqugukkullu nalinga appasippallaarnersoq. Qorsummiippat nalinga pitsaalluinnartuuvoq, taamaattumik illit nammineerlutit aalajangersinnaavat pigisatit tunissanerlugit tamaasa imaluunniit piffissami tulliuttumi uninngaterusaassanerlugit. Sungaartumiippat 50% qeritikkaanni, aappaluttumiippallu 100% tamaasa qeriteqqikkaanni pitsaanerusoq suliffeqarfiup illit ikiortartussaavatit responsibility indicator atorlugu. Taakku saniatigut nammineerluni tokensinik sanaartornermi 60%-ia ilinnut tigusassanngorlugu tunniunneqarsinnaapput. Sinneruttullu 40% sanaartuummut qaffaanermut atorneqarsinnaalluni. Taamaalilluni tokenimik ikuallaariaatsit, tokenimillu qerititseriaatsit aallaavigalugit ullormullu 1%-ia sinneqartoorutigisarninngaanniit tigusarnissaanut piffissaq tulliuttoq market imaluunniit niuertarfik, tokensinik tuniniaavittut immersuinnaavinneqarnavianngilaq, ikiliartuinnavittussaapput tokens pisiarineqartussaasut. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq qaqugumittaava 100.000 dollarit angussavarput 10.000 dollariminngaanniit. Maannakkorpiaq 10.000 dollarimik akeqarpoq Ultima token ataaseq. Qaammatillu tulliuttut takussavarput nalinga sumut killikkumaarnersoq. Atuisullu 100 millioninngoriartorutta takussavarsi piffissaq tulliuttoq nalinga allanngoriartupilorumaartoq. Soorlu Bitcoin taamaannikoq. Suliffeqarfiup ineriartortitsinissamut, ineriartortuaannarnissamullu pilersaarutai assigiinngitsorpassuupput. Siullertut taasinnaavarput paarlaasseqatigiittarfinni qulit pitsaanerpaat akornanni inissinnissat amerlanerit suliffeqarfiup angorusuppai. CoinMarketCapimi coinit tokensillu inissisimaffiini 100-uni pitsaanerpaanut akornanniikkusuppoq, aamma Binancemut piffissami tulliuttumi akuerineqarnissaq anguneqarusuppoq. Binancemilu pitsaanerpaamik niuerutigineqartut qulit akornanni inissinnissaq aamma suliffeqarfiup anguniagaanut ilaavoq. Ulluinnarnilu atorsinnaassusaa inuunitsinnut tulluarsarlugu aaqqissuussaanera tunuliaqutarlu toqqammavigisallu assigiinngitsorpassuit peqqutigalugit kikkunnit tamanit atorneqarsinnaanera aaqqissuussaareerpoq. Assigiinngitsunik tusarfigereerpagut angalasinnaanissamut periarfissat, biilisinissamut periarfissat, suulluunniit takorloorsinnaasagut suliffeqarfiup assigiinngitsorpassuit pilersaaruteqarfigereerpai. Taamaattumik piumaneqarnera, niuerutigineqarsinnaanera, pisinermi, akiliinermi, tigusinermiluunniit annertoorujussuarmik qaffasissumik inissisimareerpoq. Qaqugumitta 100.000 nalinga angujumaarparput. Maannakkullu suliffeqarfiup iliuuserisai torrallataalluinnartut ilagisaat tassaaginnarpoq nammineerluni farmeqarneq. Farmeqarneq mintingimik taaguuteqartinneqartoq, Ultima Minting, illit nammineerlutit maannakkut peqataaffigisinnaavat. Ultima Minteri pigigukku nammineerlutit piffissami tulliuttumi Ultima tokeninik sanaartorsinnaavutit. Takorlooriarukkulu piffissami tulliuttumi 10.000 dollarit nalinga tamakkerlugu pisiarinngikkaluarlugu ilaannikorlugu pisiarigukku minterimullu ikillugu piffissami tulliuttumi nammineerlutit Ultima tokensinik sanaartorusaassaatit. Ikisinikkut farmi nammineerluni sanaartorusaaginnavittussaavoq. Akinik assersuuteqalaassaagut. 10.000 dollarimik akia maannakkut inissisimammat farmi uunga naleqqunnerpaaq tassaavoq iluittumik pisigutta farmi 11.000 eurolik pisiarisariaqarparput. Taakkulu Ultima ataaseq tassa ikineqarsinnaavoq tassalu 10.000 dollarit. Piffissami tulliuttumi qaammatit tamarluinnaasa 0,18 Ultima imaluunniit qaammammut 18% ukiuni marlunni sanaartorsinnaavat. Taamaalillutit tusaasinnaasat malillugu 0,18 Ultimanik qaammatit tamarluinnaasa ukiut marluk ingerlaneranni sanaartorsinnaavutit. Taakkulu Ultimat nammineq sanaatit piffissami tulliuttumi qanoq atorsinnaanissaat illit nammineerlutit aalajangertussaavat. Namminermut coinit sanaat imaluunniit tokenit sanaat ullormi siullerminngaanniit aalajangiikkamik sumulluunniit atorsinnaajumaarputit. Akinik assersuuteqaqqilaassaagut. Akia 10.000 dollarimiiginnarpat piffissalli ingerlanerani qaammat siulleq pissarsinerit 1.800 dollariusinnaavoq. Piffissap tulliani nalinga qaffariasaaraluarpat 20.000 dollarimut qaammammi siullermi 3.600 dollarit angusinnaavaa. Piffissap ingerlanerani imaassinnaavoq qaammatit pingajuanni allatigulluunniit 50.000-imut qaffariasaarpat 10.000 dollarit ikinikuusat piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani nalinga taassuma allanngoriasaarsinnaavoq 9.000 dollarimut qaffariasaarluni. Taamaattoqassappallu naluinnarparput qaqugorpiaq nalinga qaffariartupiluulerumaarnersoq. Uagummi atuisuusutut taanna piffissami tulliuttumi sunniuteqarfigalugu iliuuseqarfigisussaavarput. 100.000-imullu qaffariasaassappat taamaalilluni 18.000 dollarit, 10.000 dollarit ikinikuullugu imaluunniit 21.000 dollarit aningaasartuutiginikuullugu qaammatit ilaanni 18.000 dollarit angusalerumaarpaa. Piffissaq tulliuttoq taamaalillutit nammineerlutit Ultimat, nammineq sanaat ilanngullugit. Nammineq sanaat 4,32 Ultimat sanasimagukkit ikeqqaakkallu Ultima ataaseq utertikkukku taamaalillutit naggataani 5,32 Ultimaateqarlutit naammassiumaarputit. 5,32 Ultimallu taakkua piffissap ingerlanerani nalinga Ultima allanngoriartornerani taakkua naligat nammineerlutit naatsorsorsinnaajumaarpat qanoq annertutigisumik ilinnut iluaqutaasinnaatiginersoq. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq ikisaqattaarnikkut nammineerlutit aningaasat ikisavit ilamininnguit ikeqqeqattaarlugit compoundingimik taaneqartartoq erniortitat erniorteqqillugit, erniortitallu erniorteqqillugit piffissaq tulliuttoq nammineerlutit farmit ulikkariartuaarsinnaavat aningaasartuutit minnerpaaffissaaniitikkukku farmimut ikisat. Ikisammi nammineerlutik amerliartuerusaaginnavittussaapput compounderneqarpatalu ikeqqinneqartarpatalu nammineerluni farmi ulikkariartuaarsinnaavoq. Taamaariasaassappat 10.000-imiiginnassappat nalinga naammassinermi 53.000 dollariuteqarlutit naammassiumaarputit. Nalingalu 20.000-imeriasaassappat 106.000 dollariuteqarsinnaavutit. Naammassinermilu nalinga 50.000-imut qaqisimassappat 266.000 dollariuteqarlutit naammassisinnaavatit. 100.000-imut qaffariasaassagutta 532.000 dollariuteqarlutit naammassisinnaavatit. Eqqaamassavallu ukua kisitsisit saqqummiunneqartut tassaaginnarput naluarput qaqugu piffissaq takkukkumaarnersoq nalinga 100.000 dollarimut qaffariasaarnissaa. Suliffeqarfiummi siornatigut takuteriigaa iliuuserisammik allaqqinnaamut PLC Ultima saqqummernerani qaammatit tallimassaanni 100.000 dollarit anguneqarnikuuvoq. Marlussoriarlunilu Bitcoinip nalinga marloriaammik qaangerneqarnikuulluni. Ultima naluarput qaqugu 100.000 dollarimut qaqiumaarnersoq. Suliffeqarfiup sapinngisamik arriitsukujunngaamik qaffakkiartuaarnissaa angorusuppaa. Tassanimi kikkunnit tamanit peqataaffigineqarsinnaanera piffissaq tulliuttoq kikkunnit tamanit iluanaarutigineqarsinnaanera annertoorujussuarmik suliffeqarfiup soqutiginartippaa. Soqutigisaammi tassaavoq suliffeqarfiup illit uangalu aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik inissisimanissarput. Minterineq ukiuni marlunni periarfissaavoq. Minterutillu assigiinngitsunik agguataarneqarnikuupput, taakkulu immersinnaassusaat apeqqutaalluni naleqartinneqarlutik. Light, Ultima, tassunga ikineqarsinnaasoq 100 dollarit missaanniippoq. Taannalu piffissami tulliuttumi qaffatsikkiartuaarneqarsinnaavoq ilaqqeqattaarneqarsinnaalluni. Katillutik minterutit assigiinngitsut 12-uupput, ilinnullu tulluarnerpaaq toqqartussaavat. Aki qaffasinnerpaaq toqqaraanni piffissaq tulliuttoq nammineerluni Ultimat sanaat amerlanerusut sananeqarsinnaapput. Taamaattumik pingaaruteqarpoq eqqarsaatigeqqissaassallugu qanoruna iliuuseqarlunga nammineerlunga suleriuseqarusuttunga. Ulikkaarlugit immerusuppara imaluunniit piffissaq tulliuttoq nammineq sanaanninngaanniit, erniatitaninngaanniit ikiseqqeqattaarnikkut piffissaq tulliuttoq nammineerluni farmi ulikkaariartorneqarsinnaavoq. Minterut farmi, farming, imaluunniit mining siornatigut tusarsimagukku minterineq allaaneruinnarpoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu pissuseqatigiit ataqatigiissut Ultima pilersinnikuusai piffissamilu tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguisussat illit piffissaq tulliuttoq aalajangerfigisussaavat. Immiussini siulleq naammassilerparput. Maannakkut tusarfigisat tassaavoq illit nammineerlutit pisinikkut, nammineerlutit ikisinikkut sanaartorsinnaanermik aallaaveqarput. Tullia saqqummiussassaq tassaaginnarpoq illit nammineq iliuuseqartutut suleqatissarsiortutullu qanoq kryptonik aningaasarsiorsinnaanerit piffissami tulliuttumi immiussinerup aappaa aallartinnera tusarfigisussaavat. Taamaattumik uani saqqummiinermi una soqutiginartikkukku immiussamik siammaasoq imaluunniit uunga saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Akiliuteqanngikkaluartumik aallartissinnaavutit. Isertarfiit assigiinngitsut tamaasa akiliuteqanngikkaluartut iserfigisinnaavatit. Akiliuteqarfigisassat tassaaginnarpoq illit nammineerlutit sanaartorsinnaanissamut akuersissut pigisassat. Akuersissullu pigisat pigilerukku immersinnaassusaa tassani takuneqarsinnaavoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi nunarsuatta aningaasaqarnerat allanngoriartuleruttornerani qanoq piareersimatigivit blockchainimut ikaarsaarnissamut? Unalu ilinnut aqqutissatsialassuuvoq. Immiussineq siulleq naammassilerpoq, naammassisimariarpat apeqqutit assigiinngitsut saqqummersimassappata taakkua akiortulaarlugit immiussinerup aappaa aallartissavarput. Qujanaq malinnaagavit.